Ṭhānāndā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposathapaṇṇarasā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ parisuddhaṃ. Āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āpattiyā, taṃ na hi bhavitabbaṃ. Karaṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāva tatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu saramāno santaṃ āpataṃ nirvikkāreyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā āpannena visuddhāpekkhena santayāpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmanti pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sakkhassajīva samāpanno sakkhaṃ abhikatvā methunā dhammaṃ padesevāya antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ tiracchāno caraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā carāsi pelosi mullhāsi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā vā satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kaṃ te na mattanti jīvitā seyyoti. Iti cātamāno cātusaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ayampi. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tañca musā va labhantaṃ ko hoti asaṃvāso. Uddhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati, bhikkhu esa taṃ saṃvāsaṃ Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetānikā sokavissattiṃ. Yo pana bhikkhu āṭānāviparaṇatena jātena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā venagāhaṃ vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu āṭānāviparaṇatena jātena mātugāmaṃ tuṭṭhulāhi vicāhi obhāseyya, yattha taṃ Khiḍḍisesā. Yo pana bhikkhu attanāviparaṇā, tena ca tena me dukkhemāsa santike attakāme paricariyā, yeva naṃ bheseyya, etatra kiṃ bhikkhunī paricariyānaṃ dhammaṃ brahmacariyaṃ, etena dhammena paricariyā te methunūpasaññetena saṅkhiḍḍisesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, attheyya ve purisametaṃ purisassaviṃ antamesotaṅkhaṇikāyapi saṅkhiḍḍisesā. Saññācikāya pana bhikkhu nakuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Cadidaṃ pamāṇaṃ, dighasā dvidesā vidatthiyo sukatā vidatthiyo tiriyaṃ vatthu desanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhe saparakkamanaṃ. Sāramphe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparakkamane saññācikāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhuviṃ meyya saṅkhiḍḍisesā. Phalakaṃ pana bhikkhu navihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbe vatthu desanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhuve anabhineyya vatthu desanāya saṅkhiḍḍisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullā āpattittā amūlakena pevanamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā hoti bhikkhu catusampātadaṭṭhate saṅkhiḍḍisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullā āpattittā aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kañci tesaṃ lesamattaṃ upādāyaṃ appevanamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañcevataṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesaṃ lesamattaṃ. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa viccānīyo: Me āyasmā parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha, atha sesametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggiyā, yāvatatiyañcesamanupassiyyamāno taṃ paṭinissajjeyya, ajjhataṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyaṃ. Tasseva kho pana bhikkhu sabbhikkhu hoti anuvattakā vakkavādakā eko vā dve vā tayo vāti. Evaṃ vadeyyuṃ: Me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañci āvajjatha dhammavādī kho amhākañci so bhikkhu candañca rojjañca ādāya voharati, ciṇṇadinno bhāsati, amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu viccānīyaṃ: No ceso bhikkhu dhammavādī, no ceso bhikkhu vinayavādī, me āyasmantānampi saṅghabhedo rachatha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno tīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitavye tassa paṭinissaggiyā, yāvatatiyañcesamanupassiyyamāne no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅkhiṭṭhisesā. Bhikkhu paneva dubbacajātikā hoti uddesapariyāpannesu saṅghapattesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamānaṃ: Maṃ āyasmanto kañci āvajjatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kañci vā pāpakaṃ vā veramathāyasmanto mama vacanīyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa viccānīyo: Me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ, ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmante Āyasmantaṃ vikkhanti saha dhammena evaṃ saṃvatteyyathāsa bhagavatā parisāyatitaṃ aññamaññavacanena aññamaññavoṭṭhappanena te evañca so bhikkhu bhikkhave vocamānaṃ yāva tatiyāyaṃ samaṇo bhāsetabbo tassa paṭinissaggiyā, yāva tatiyañca samaṇo bhāseyyamāno taṃ paṭinissajjeyya, ajjhataṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghe disesā bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati dhasaggā pāpakā samācarati, sante ca vāsayanti ca, kulāni ca tīṇi tutthāni disante ca vāsayanti ca, so bhikkhu bhikkhave evamassa vicānīya, āyasmā kho kuladūsakā pāpasamācaraṃ disante ca vāsayanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni disante ca vāsayanti ca, pakkāmetāyasmā imamhā āvāsā alanti, idhevasena te. Evañca so bhikkhu bhikkhave vocamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya, chandagāmino mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikā ye āpatiyā ekañca pabbajenti ekañca na pabbajenti, teso bhikkhu bhikkhave evamassa vicānīya, ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācaro, āyasmato kho pāpakā samācarā disante ca vāsayanti ca sayanti ca, pakkāmetāyasmā imamhā āvāsā alanti, idhevasena te. Evañca so bhikkhu bhikkhave vocamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhave yāva tatiyaṃ samaṇo bhāsetabbo tassa paṭinissaggiyaṃ. Salaṃ no ce paṭinissajjeyya, saṅghe disesā uṭṭhaddhako āyasmanto terasa saṅghe disesā dhamme neva paṭhamāpattikā cattāro yāva tatiyakā, yesaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā tena bhikkhunā akāmaṃ parivutthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārataṃ bhikkhumānattāya paṭippajjitabbaṃ, chānamānatto bhikkhu yathā siyā vīsatikkhano bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi kho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gerayhāyaṃ tattha sammiñceṃ. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhāyevametaṃ dhārayāmi. Saṅghe diseso tissa uṇṇaddheto. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ nissajjaṃ kappeyya, tamena saddheyyavacasā upāsikā disvā tānaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya, pārājikena vā saṅghe disesena vā pācittiyena vā nissajjaṃ bhikkhu paṭicchannamāno tānaṃ dhammānaṃ pārājikena vā saṅghe disesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vateyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Channaṃ asanaṃ hoti, niraṅkamanīyaṃ, alañca kho te mātugāmaṃ tuddūrahehi vicāhehi abbhāsetuṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ peyya, tamena saddheyyavacasā upāsikā disvā tānaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya, saṅghe disesena vā pācittiyena vā nissajjaṃ bhikkhu paṭicchannamāno dvānaṃ dhammānaṃ sesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vateyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayampi dhammo aniyato. Uṭṭhaddhako āyasmanto dve aniyatā dhamme. Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhāyevametaṃ dhārayāmi. Aniyato tissa uṇṇaddheto. Ime kho panāyasmanto tassa nissaggiyā pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Naṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā ubhāyasmiṃ kaṭhinetasaha paramaṃ āgamme yathā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthidāni cīvarasmiṃ bhikkhunā bhedasmaṅgāṭāne ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vā pavaseyya aññatra bhikkhusammatiyāṃ. Natthidāni cīvarasmiṃ bhikkhunā bhedasmaṅgāṭāne bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva karitabbaṃ, no ce sappāriṃ taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa paripūreyya sattiyā paccāsāya, tathā ce uttaraṃ nikkhipeyya sattiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ kārāpeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra parivārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viyyāpeyya aññatra samaye, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, natthicīvaravihāyaṃ, tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatāne vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhaṃ pavāreyya santarottaraparamantena bhikkhunā tattha cīvaraṃ chāditabbaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatānāya vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādissameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vātamaṃ. Evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ. Cīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādissameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vātamaṃ. Āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā bhavasanto ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya. Iminā petvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ abhattaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vicānīyo: Paṭiggaṇhāmi cīvarañca kho bhante kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato kacce veyyāvaccakaroti cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro na desetabbo ārāmiko vā bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmantaṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā cīvarena taṃ acchādessatīti cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvādhakattuṃ chāditabbo sāritabbo: Attho me āvuso cīvarena tadāṭṭhaka abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinappatteyya, catukkattuṃ pañcakattuṃ chakattuparamaṃ taṇhibhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkattuṃ pañcakattuṃ chakattuparamaṃ taṇhibhūtā uddissa ṭhātamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, tato ce uttaraṃ viyyamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinappatteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ abhattaṃ tassa samaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhoti, yañcantāyasmanto sakkaccamevo vassaṃ. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sotthāgalakkhaṇaṃ elakalomena santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nevaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvepāke sotthāgalakkhaṇaṃ elakalomenaṃ ādettabbaṃ. Na tece bhikkhave byagghaṭṭhakalakkhaṇaṃ āḷokalāmenaṃ tattiyaṃ atiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocarāyānaṃ nevaṃ santaṭṭhaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nevaṃ pana bhikkhunā santaṭṭhaṃ kārapetvā cāpi sannidhe rahitabbaṃ āharena ce channaṃ vessanaṃ saccetvā ve aññāneva santaṭṭhaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Karayamānena purāṇasantaṭṭhassa samantassa kataviduṭṭhe atiṭṭhabbe tappanakāranā. Ye na tece bhikkhū purāṇasantaṭṭhassa samantassa kataviduṭṭhaṃ neva nisajjena santaṭṭhaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhū pana āḷokalāmena uppajjeyyaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā padakkhitabbehi padakkhitvā teyyoceyyuṃ paramaṃ sahatthā hāritabbāni asante ārake tato ce uttaraṃ hareyya asantepi ārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā āḷokalāmena nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu citrarūparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhāpeyya ve upanikkhittaṃ ve sattiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ kāyavacāyaṃ ghoseyya ve dutiyaṃ uddisāha paramaṃ atirekapattottirittapūtaṃ atthakameyyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapatthanena pattena aññāneva pattaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo patiṭṭhabbo ayante bhikkhu patto ye abhetaniye attharahitabbā te ayaṃ tattha samijjheyya. Yo lena bhikkhūnaṃ padeseyya niyabhesajje nissayathīdaṃ sabbe navayanītaṃ telamutthupanītaṃ tāni padakkhitvā satta paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atthakameyyato. Mesāsuso gimhānante bhikkhunā vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyesetabbaṃ atha mesāsuso gimhānante katvā nivesetabbaṃ āharena ce mesāsuso gimhānante vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyeseyya āharenatthaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ chetvā kupito anattamano ācanteyya ve ācantāpeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sattaṃ viññāpetvā tadaveyya cīvaraṃ viññāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati ve peyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vatthattañca appitañca suvittañca suppavāyitañca suvilikhitañca suvitacchatañca karotha appeva na mamayampi āyasmantānaṃ. Mañca so bhikkhu vattha kañci mataṃ anupaṭṭhajeyya antamaso pana pattamatampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tisahāni akataṃ kate kate mesapattamaṃ cikaṃ maññamānena bhikkhunā padakkhitabbaṃ padakkhitvā yāva cīvarakalassamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kaṭṭhakapaṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññikāni tathārūpe so bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya seyyathā tassa bhikkhuno kaccideva paccayo tena cīvarena upavāseyya chārattaparamaṃ tena bhikkhunā upavaseyya aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇasaṅghikaṃ lābhaparena taṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhadavaggo tatiyā uddhatakāyasmanto tassa nissaggiyā pācittiyā dhamme. Dutiyampi pucchāmikaccatthaparisuddhe, tatiyampi pucchāmikaccatthaparisuddhe, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve nivutte pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchantaṃ. Sampajāna musāvāde pācittiyaṃ, amāsavāde pācittiyaṃ, bhikkhupasaññā pācittiyaṃ, cāyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttare dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettagāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettagāmassa uttare chappañca vicchāhitamaṃ daseyyaṃ Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āraceyya bhūtaṃ samāpajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duttaraṃ ābādhaṃ anupasampannassa āraceyya aññatra bhikkhusammutiyaṃ pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhātavaṃ gaṇheyya ve agganappeyya ve paṭhamābhūtakemapāṭiyatāya pajjatiyaṃ, aññavādake vihāsake pajjatiyaṃ, ujjhāpanake khayyanake pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ ve bahiddhaṃ ve abhisaṅ ve aggajaṃ ve tappakamanto neva uddhareyya na uddhariyapeyya, anāpajjaṃ ve aggajeya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā ve santharapetvā atappakamanto pajjaṃ ve aggajeya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cinnaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyyaṃ, etato paccayaṃ karatvā anaññaṃ pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupitvā anadhammena saṅghikā verā anaggaddeyya ve anaggadhepeyya ve pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivāhaṃ abhinisīdeyya ve abhinipajjeyya ve pajjatiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamāno neyyo dveragassa akilaṭṭhapanāya ālokasandhiparikkamāya dvedajātanassa pariyāyaṃ pahāritaṃ. Yo pana bhikkhu cinnassa pāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ ve mattikaṃ ve sañceyya ve sañcāpeyya ve pajjatiyaṃ. Dutiyā. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvatteyya pajjatiyaṃ. Sammato ce bhikkhu atthaṅgate sariye bhikkhuniyā āvatteyya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno upassayaṃ abhisaṅkamitvā bhikkhuniyā āvatteyya aññatra samayaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vatteyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyā āvattantīti pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivārakaṃ pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya ve sappeyya ve bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhiyā ekaddhānamaggaṃ padipajjeyyantameso kumantarampi aññatra samayaṃ pajjatiyaṃ. Tathāyaṃ samayo satthagaminiyā ahatthimaggo sasaṅghasammato sappadibbiyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhiyaṃ addhagamanaṃ ve addhogamanaṃ ve aññatra tiriyantaraṇāya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnassa Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃ āvattiyaṃ. Tatiyā. Agilānena bhikkhunā ekā ve saddhā bhūtā bhuñjitabbo, tattha ce uttaraṃ bhuñjeyya pajjatiyaṃ. Kaṇṇabhojane aññatra samayo pajjatiyaṃ. Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nivedanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayo pajjatiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ bhavamantave abhihaṭṭhaṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūraṃ paṭiggahetabbe, tattha ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pajjatiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhūtave pavārito anantarataṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavaṃ pavāritaṃ anantaratena khādanīyena ve bhojanīyena ve abhihaṭṭhaṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādeyyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve pajjatiyaṃ. Yānīdha pana tāni panaetaṃ bhojane nisāyathīti, sabbaneva netaṃ telamadhupānetaṃ majjhamāsaṃ netaṃ bhojane agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu attano mukhadvāraṃ āhāraṃ āhur bhojanavaggo catutthā. Yo pana bhikkhu ācārakassa ve pāribbajjakassa ve pāribbajjikāya ve sahatthā khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve dadeyya pajjatiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ahāvuso gāmaṃ ve nigamaṃ ve ṭhipetvā ve āceyya. Taṃ kathāvi anisajjeva phāsā hotha ekakasmi kaṭṭhane, anisajjeva phāsā hothīti. Paccayaṃ karatvā nāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabbhojane kāle anupakkacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matthukimena saddhaṃ rāhubhadajjhane āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matthukimena saddhaṃ ekā ekāya rāhū nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitā sabbattha samānā pacchappattaṃ vyākulassa carataṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaratthena samayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayo pavāraṇā sāditabbā aññatra pana pavāraṇāya, aññatra na ca pavāraṇāyaṃ. Yo pana bhikkhu iyataṃ senādasanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayo, pācittiyaṃ. Seyyo ca tassa bhikkhuno gacchiteva paccayo senaṃ gamaneyya dvirattaterattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tattha ce uttaraṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattaterattañca senācuhaṃ vā aniggatesenaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Kālakavaggo pañcamo. Yo udakehassadhamme, pācittiyaṃ. Anādariye, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhujjapeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visepena byaggacchattaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayo, pācittiyaṃ. Aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Diyadho mesā seso gamanante vāsānassa paṭhamo mesā iccete dutiyamesā aṇṇahasamayo pariḷāhasamayo kalyāṇasamayo kammasamayo adinnagamanassamayo vetavutthisamayo, ayaṃ tattha samayo. Nevaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tathāmānā pana kāraṇaṃ ādetavyaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā nānaṃ aññataraṃ tappanakāranaṃ, nevaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sakkhamānāya vā paccudhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sacchikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso assa bhikkhu Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇassa pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ yathādhammaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ciṇṇaṃ duṭṭhullaṃ appattaṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ uṇhissativāsaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kiriyahatthāyaṃ, tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukimena saddhaṃ saṃvidhāya ekaddhānamekampāde pacceyya, antamaso kammantarambe, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā yame antarāyikā dhamme vatā bhagavatā te padesevataṃ. Evamassa avacanīyā, me āyasmā evaṃ avaca: Me bhagavantaṃ abbhyacakkhe, na hassatu bhagavatā abbhakkhānaṃ. Na hi bhagave evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso antarāyikā dhamme vatā bhagavatā, alañca pana te padesevatā antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ avocamāno Yeva tatiyañce samanupasseyya, me no taṃ paṭinisajjeyya, iccetaṃ kusalā, no ce paṭinisajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathāvādinā bhikkhunā akattānudhammena taṃ tathā paṭinisitthena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddeso pacce evaṃ vadeyyaṃ: Antarāyikā dhamme vatā bhagavatā te paṭisevato, nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu samaṇuddeso bhikkhu evamassa avacanīyo: Vato bhikkhūnaṃ. Na hi bhagave evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhamme vatā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhu evamassa avacanīyo: Accetakā te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagave satthā apadisitabbo. Yampi caññe samaṇuddesa labhanti bhikkhave saddhaṃ dvirattaterattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te naṭṭhacāravere vināsatiṃ. Upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo. Tasmā sakkappattā sakkacāmi, yeva nāyaṃ bhikkhu cātuṃ vinayadharaṃ paribbājamete bhājateyyaṃ. Sakkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribbājatabbaṃ paribbājhitabbaṃ. Ayañca dasameyyaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe addasāmanaṃ ananāke bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvādamassa pātimokkhe addasāmane evaṃ vadeyya: Adyaneva kho ācinnimi, ayaṃ bhikkhūradhammo sadāgato satapariyāpanno anuvādamasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhuṃ aññe bhikkhū cinneyuṃ, yassa na pubbe iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe addasāmanaṃ kāretabbo, uttariñca samāropetabbo, te avutthaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano cālacattakaṃ āgareyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgādisesena anuddhaṃseyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañciccakukuccaṃ tatheva paccayaṃ katvā nāyaṃ bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacetanaṃ kalahacetanaṃ vivādāpannānaṃ upassadaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ paccakkhāya dhammaṃ apaceyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinijjhāyakathāya vattamānāya chandaṃ adhyatvā atthāya sannappakameyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccakkhāya dhammaṃ apaceyya. Yo pana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ labhe pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, bhājateyyaṃ. Sā adhammikā vaggo adhammā. Yo pana bhikkhu araññugatiya samudubhisaṭṭhassa anakkhantarājake anāgataratanake pubbe appadesaṃ vidhito antakhīlaṃ attakkameyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasamatthaṃ ve guṇheyya ve guṇhapeyya ve, bhājateyyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhunā ratanasamatthaṃ ve ajjhārame ve ajjhāvasathe ve aggahetvā ve aggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ taddhasameyyaṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpajjaṃ kāruṇeyya, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimeyyaṃ ve dantameyyaṃ ve visāṇameyyaṃ ve saccakaraṃ kārapeyya bhedanakaṃ, bhājateyyaṃ. Neva pana bhikkhunā mañcaṃ ve pīṭaṃ ve kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena, yātrā hetumāya adaṇṇayato aṭṭhakameyyato. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭaṃ ve tūlonuddhaṃ kārapeyya atilanakaṃ, bhājateyyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tāvito tiyā tiriyañti yathāndāsavitaṭṭhitaṃ aṭṭhakameyyato chedanakaṃ, bhājateyyaṃ. Kuṇḍūpadijjhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathītaṃ pamāṇaṃ dīghassa catussa vidatthiyaṃ sugatā vidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ aṭṭhakameyyato kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathītaṃ pamāṇaṃ dīghassa cha vidatthiyā sugatā vidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhattiyo taṃ aṭṭhakameyyato chedanakaṃ, bhājateyyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ ve chedanakaṃ, bhājateyyaṃ. Pamāṇaṃ dīghassa neva vidatthiyā sugatā vidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo etaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo uddhattako. Āyasmanto bhājateyya naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavatteyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapāṭake hitvā tena bhikkhunā girihaṃ āvuso dhammaṃ apaccaṃ assāpeyyaṃ paridesanīyaṃ taṃ paridesemete. Bhikkhū paneva kulese nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhū neva sā samānarūpaṃ sā bhikkhunī apasādetabbā apasākatā vā bhikkhunī yeva bhikkhū bhuñjanti te pari Bhadante setabhadante bhikkhavo ekarāyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjamhā. Sapayaṃ bhadante seniyyaṃ taṃ bhadante semate. Ye nikkhapanatthāni sekkhasammatāni kalāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kalesu pubbe animantiṃ. Sahatthapādake hetvā ghāteyyeva bhuñjeyyeva bhadante setabhadante na bhikkhunā ekarāyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ. Sapayaṃ bhadante seniyyaṃ taṃ bhadante semate. Ye nikkhapanatthāni āraññikāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni viharanto pubbe appadesaṃ viditaṃ ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saha gilāno ghāteyyeva bhuñjeyyeva bhadante setabhadante na bhikkhunā ekarāyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ. Sapayaṃ bhadante seniyyaṃ taṃ bhadante semate. Uttadakkhā āyasmanto cattāro